Tunia hiche a hung tou sopi ho hi, jan hi Kangpokpi a kona Leimakhong lang kenga ache got nauva lamkah lah a Meitei ho le Milong hon bon abol nauva, thu ana doh nauva, seikhel ana nei uva, ana viral ho chu ahiuvin. Tuni nikho a hi amaho hi athusei khel ho chu suhthengna hin kinei ding ahin. Amasapen in laiya toupa sopi pau hi Hemin SK ati pau, jan hi a, Mimin SK. Jan hi a interview bol nauva, peace kadei e tipa chu ahin. Hiche hi aman ipi lampanga chu itobang peace adei ham ti hi ahin seichetpi ding u ahin, ahin kisuhtheng ding ahin. Ahi chu ama hi Meitei pau helou ahi jeh a chu, ama hin abailam lama chu English a ana kidonbut le ana donkhel, but khel kha jong hintin. Tuin aman athu hi ga dong inge kating. Jan hi a interview nakibolna a peace kadei e nati chu, nang dei chu itobang peace ham chu naga suhtheng dingin kahin dong e. Hiti hi, Naga ho ban bol hi keihon kahet lou u na. Keiho hi Zolam pat hung suh kahiuvin. Kaga che phei leu hun, Naga ho hin ban nabol u hin group ma hin mi tamtah na um u na. Chua chu media hong na um u, media hong na um u. Chua chu hiche YouTuber pa chu Meitei hi jong kahet lou kin na. Naga hova kahoupi hi ama chu. Naga hova kahoupi le hin, ama hin lampi thu ho jeh a hin na, houlim ibolpi a, ihoulim sah chu. Naga ho kahi sa, Naga don a kadonbut na. Chuchu ama hin thanom kei, Meitei nahi jeh a chu na. In kihe phalou, in lang kale lhun le, kaloi hon bai nakihoupi pa chu YouTuber ho hin Meitei ho ahi atiu na. Chua chu kalunggim pan ahitai. Kei chun hiche peace kati chu Meitei ho toh eiho kikah ahipon na. Naga ho toh eiho kikah lampi boi jeh a hi, kalson le boi jeh a hi kin peace kati hi bou ve o. Nagel khel lou diu ahi. Mihem hina a chu suhkhel chu um ji ahin na. Akisuhkhel lou ahi. Kei chu ban lai te kalsong hi jeh a chu, dammo veiset ma, in langa dammo kadel leu na. Jeh a chu lunghang hih uvin neingaidam uvin kati. Tunung tukal a vang chu tabanga ban um nilin kalsong tapon ti chu kahin sei ahi. Lampi kihon le kihon lou pa, akiboi not pa jeh a hi kin peace kati hi bou ve na. Ajeh chu Meitei pa hon chu eidoh ahi kei. Hiche lampi thu hi eidoh ahin na. Chua hi kin peace kati kah chu ama hin edit na kibol le le a na. Ase lam tah ahi tia chun viral sah ahi ti hon kahin sei nom e. Lampi jeh ahi bou ve. Kin peace tia kadei chu, Lamka toh Kangpokpi kikah kijotmatna hi na. Hiche hi peace tia kadei ahi bou ve o.